Ladies and gentlemen, please welcome by Cipil Pro Remix. Remix. Mandaki puncak Gunuang Singgiri, lah tampak jaleh randah rang bayang. Jo apo kampuang ka denai caliak, badan lah lusuah di rantau urang. Jo apo kampuang ka denai caliak, badan lah lusuah di rantau urang. Gunuang Singgiri jo Bukik Tanjuang, di tangah-tangahnyo Gunuang Gadang. Manangih badan mangana untuang, dalam rangkuangan dirangguik urang. Manangih badan mangana untuang, dalam rangkuangan dirangguik urang. Lubuak Bagaluang aianyo dalam, aliran aia dari Bukik Damam. Cinto ka adiak makin mandalam. Anak lai 1001, banyak nak baguno. Paniang den. Dak talok den iduik den ko. Dak talok den iduik den. Dak talok den iduik den. Kok jawi alun nyo sabiak nupiak lai. Nyo lalok-lalok sinan ah. Tajago pajau lai mah. Lalok ka lalok anak, anak bala, anak kancang. Jawi ni balian nak ni hamil. Anak nak dikaku, anak dikaku, anak dikaku. Nak keringik-keringik deh. Kok karajo den nak tantu lah. Nak ka jago ni smackdown lah. Smackdown lah. Smackdown lah. Jago lah lai. Nak manyabik. Nak ka manyabik, nak manyabik. Nak ka manyabik. Ah, iyo. Nak ka manyabik. Anak bala. Yalah, mak mimpi rumah, rumah. Ah, mimpi, mimpi. Iyo. Tapi anak. Emang tahu kan dia? Talok kan dia, dak talok, dak talok, dak talok. Dak talok, dak talok, dak talok. Dia jangan nak manggudu, nak rumah. Jangan nak manggudu, yo, nak rumah. Mana dia, Mak? Jangan manggudu, yo, nak rumah. Tak ngaji, tak, tak ngaji, tak. Dah, mak mimpi dia ni pajar tu baru, Mak. Ayo, Mak. Dia batamu di anak Pak Sugiono. Sangsang. Sangsang, Mak. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Mak. Ayo, Mak. Mak, Mak, sadar, Mak. Sadar, Mak. Mak. Ampun, Mak. Ampun. Ampun. Ini sakit. Oh, ini, Mak. Bilo terakhir. Bilo terakhir. Den patang yang nak manyabiak ah. Iyo, Mak. Ado smackdown namo ko. Iyo, iyo. Ado smackdown. Lah panik ni. Baju ni tukar baju dulu, yo. Panik den. Malayan namo ko. Iyo, Mak, tukar baju dulu. Amak. Dulu awak nyabik nah. Awak nan paliang bunsu awak ni suruah nyabik. Sadang lamak tu, sadang batamu den di paja tu baru. Menikmati mimpi den di paja tu baru. Kajadian eh, buatnyo di amak. Nak kalera lah, nak bala lah, nak babunuah lah. Abih juo dak mau tajam juo dak. Lengkap bana pandaritaan nan kini lah. Buat tu sasadik tu. Tu lah, lah, jam lah. Paja tu kiro ya. Di rumah jadi dak batamu ya tu. Siko kiro manyabik ya. Dak tadi den dak dari pagi sampai siang dak batamu den baru batamu kini ya. Siko nyabik kiro ya. Woi, nyabik surang-surang ang mah. Eh, buah ang dulu balik. Manyusah iduik ah. Masuak gaya tu tu. Ma nyabik? Iyo ka marusak mimpi den ah, kasadua. Den ka jadi lah. Ah, ayo ko ah. Pinjam batuasan. Ambiak dah. Pacah lo ko ah. Dah lai punyo rancak tu tu. Masuak gaya tu nah. Kan sabiak ang tadi, bah. Nan tajam lah. Ah, iko nan tajam ko diang ah. Ah, tu. Ah, nyabik dak? Iyo. Sabiak iko sajo, iko parak deh. Nan taba dang ko. Beda merah. Indak, den. Den. Nah, nah. Karung-karung apo? Eh, diang tu karung. Ini lapang. Ini asal ambil lah. Eh, paja lah di siko lo mati. Ni lah ngaweh ya. Apa? Wah, situ bana lo. Lalu nelpon ko dia. Halo, assalamualaikum. Iyo, Mak. Lai. Iyo, ko sadang nyabik itu, ah. Pipih lah kok urang oni tu. Iyo, Ucang baranak tu, Mak. Iyo, jo kantong aso itam. Yai nyabik den, nak. Iyo. Salam. Maheboh amak. Alah, ado mintuak nyusak. Ha. Manga tu? Ha. Manga amak tu? Talalu tahu nyabik ang parak den. Dia mananyo situ doang. Yo, manyabik parak den ko. Ye lah, lah, kajadian ungkuk-ungkuk ciek tu. Mati lah, eh. Mati kudang, eh. Mati, mati, mati. Assalamualaikum. Salam. Sia tu? Abil, Mak, ah. Kawan kito. Yo. Masuaklah, pintu dak kunci tu. Masuak, masuak. Assalamualaikum, Mak. Itu, nyo di dalam, ah. Antah main HP, antah lalok, ndak tantu doh. Nyo tadi suruah nyabik, antah kama pai. Manyabik, lai pulang, dapek karuang sabalang, saketek rumpuik nyo. Eh, ko, minum, minum, minum lalu. Yo, Mak. Itu cerito di, Mak. Nyo pai nyabik dak? Ha. Lu tingga nah, den. Minum lu, jan baso-baso no. Dak muak minum, bia Mak minum. Mak minum. Ha, minum lu dah. Mantap kareh lah. Ha, mantap. Eh, mancari pito, ah? Ah, inyo ado di dalam, ah. Masuak lu, Mak. Eh, yo, cang banyak. Toh. Taruih elok, Mak. Bas ini. Toh. Oi. Oi. Nyanti ah. Oi. Jago ah. Oi. Oi. Nanti ko jago ni ah. Aku. Ah, dari tu. Den ah. Oh, jatuhnyo. Ko nyo bae, ko nyo. Siko ah. Wah, boleh. Eh, tantu sudah siko urang ko. Ko kamar den ah, siko-siko urang. Lai tahu den, ado nan kecek ah. Ah, kecek an ka den. Pai parak patang mah. Tekan ah. Dak lira baduo, dik. Ah. Parak ah. Nyabik patang mah. Bapang tinggan, tegang ah. Yo, bae. Urang ni tipu. Kecek parak ang itu yang nyabik, lah salasai den, tibo urang eh. Nyabik rumpuik den. Kan lai rumpuik, ah, nyabik rumpuik den, no. Tu nak makan jawi, nak masuak yo. Jawi, ya? Sanan uritang. Ah. Ayo. Pak Yan sabik nang. Iyo manangih juo, ang manangih juo. Nangih sahat. Jan manangih juo kecek den. Antuang lai. Manangih juo paja. Lalok baduo, pai kama baduo. Ha. Tu kini ang tingga na den, di ma pai patang. Cak nyanyi walu. Indahnya malam. Alasan, seribu satu alasan, nak gabu tu doh. Den bahas tu dak itu doh. Bahas itu, ya, jawi den nak makan doh. Nah. Kini betu, ah. Ha. Putuih wak hubuangan awak lai, ang apuih foto awak baduo di WC patang, lai alih adiang tu. Lah kok itu ang mau ang putuih awak kini, ang apuih foto den sadang baduo di wak ang di WC. Deh, dang. Deal. Ah? Deal. Yo, yo, itu lah. Deal. Lah. Itu ang. Foto-foto awak paluk WC tang, apuih lah. Tegang. Dak lek tang. Lah. Jadi, lah. Putuih hubungan awak lah. Yo. Barangkek ang rumah den lai. Den ka barangkek, ang barangkek ko. Ang manangih paja ko dari kamar pito mah. Apo masalah ko? Bacakak lah dak? Kamar. Pulang, Mak. Pulang. Duduak jo mak lo, ngota lo. Nanti, Mak. Baa tu sampai-sampai cakak, curhat lah ka mak. Curhat ka mak. Yo, Mak. Curhat ka mak. Yo, duduak situ, Mak. Jan dako bana. Lah muhrim awak tu. Nah, ni curhat, curhat, curhat ka mak. Curhat, Mak. Nak muhrim awak tu, Mak. Jan susah mak lo pegang. Mak, nak muhrim, Mak. Yo, Mak. Situ, Mak. Bia awak situ, Mak. Baa masalah? Manyabik, Mak. Mak tu? Kecek parak inyo salaweh itu tu, cek, Mak. Oh, betul. Itu parak inyo. Ah, tu siap nyabik, bah? Nyabik tu, tu nyabik. Inyo lah sudah. Awak cari. Ah, tak ado ai lai doh. Tu? Tu awak nyabik ah taruih, lapen ah, tu lah sudah lah awak. Ah, ado apo-apo? Kasian apak tu. Kadang-kadang mak tahu nah. Nak kakek Sugiono. Tapek anak, Mak. Tapek anak, anak cucu eh lah. Anak cucu apo angku eh? Anak cucu eh salah nah. Dek gara-gara putuih manyabik, dek gara-gara manyabik putuih silaturahmi. Iyo. Kalau mak dulu mah, ah, dek gara-gara cewek, pacar, putuih, mamparibuan Pak Longser dulu, putuih silaturahmi amak samo si Nur. Wah, jo si Mar, amak kan, ah, putuih silaturahmi. Ah, dak gara-gara itu. Gara itu nah. Manga nangih jo lai? Jomblo. Ndak, mak tak tahu. Jomblo. Tak tahu. Gara-gara cewek, jomblo. Bela duit tu, Mak. Ulun lah, nak sedih nyo manggaduah, ah. Inyo betul. Hibur awak tu. Inyo betul. Ha. Kadang lah, dek gara-gara itu tu, dek gara-gara sepele putuih lo silaturahmi tu dak amak. Tu bagai ceh. Tu dak amak model tu. Beko, bia mak aja ninyo beko malam ko. Tanyo, tenang lah. Tanyo elok, Mak. Sampai awak lah batahun-tahun dari kelas 1 SD. Iyo lah, tahu, tacirik baduo. Lalok baduo. Makan baduo. Kok makan surang, ah, yang ciek lai ndak makan lo doh. Ah, kalau ang makan, ndak nio, ah, misalnyo amak agiah nasi ko. Ah, Abil ndak nio makan. Ah, itu yang makan punyo Abil. Kan rancak tu. Iyo. Rancak bana. Ah, iyolah, salam ka mak lu. Kecek mano inyo, Mak? Ah, salam untuk apo yo? Ah, amak. Indak, si Longser indak tu doh. Bialah maso lalu amak. Ya, jadi, Mak. Lah, salam untuk amak beko yo. Iyo, Mak. Beko bia amak kecek ka itu. Ah, salam dulu. Lubuak bagaluang aianyo dalam. Galak. Dari Bukik Damang. Cinto ka adiak makin mandalam. Ramuak di hati nan tak kunjuang sudah. Ondeh dunsanak di rantau urang, Gunuang Singgirik namonyo lagu. Tunggulah, apo? Siapo Zaki nampak? Awak galak palampok malu. Gunuang Singgirik jo Bukik Tanjuang, di tangah-tangahnyo Gunuang Gadang, manangih badan.